Όλοι σας ξέρετε ότι εγώ δεν είμαι στο να δείχνω πληροφορίες και τέτοια, αλλά αν αυτός εδώ ο νόμος περάσει στο Ηνωμένο Βασίλειο, το YouTube θα καταστραφεί. Ο Deep Humor πριν μία μέρα είχε ανεβάσει ένα βίντεο που πολλοί άνθρωποι στο Ηνωμένο Βασίλειο είχαν πάρει ακριβώς αυτό εδώ το μήνυμα. Και αν δεν ξέρετε τι σημαίνει αυτό, σημαίνει ότι στις 31 Αυγούστου, που θα μπει η τελευταία μέρα του καλοκαιριού, το Ηνωμένο Βασίλειο θα αρχίσει να κάνει μια αλλαγή στο YouTube, όπου όλα τα πράγματα, ας πούμε, τα βίντεο που είναι το BBC και άλλα πράγματα που είναι τώρα στο Ηνωμένο Βασίλειο θα τα δείχνουν πρώτα Κίνα και μετά τα υπόλοιπα. Αλλά αν δεν καταλαβαίνετε τώρα τι λέω, θα ζητήσω συγγνώμη. Αλλά θα πρέπει πρώτα επίσημα να φέρω τον Eric Corman λιγάκι για να ξυπνήσετε κι εσείς λιγάκι. Θυμηθείτε, το Ηνωμένο Βασίλειο ήταν η πρώτη χώρα που ξεκίνησε να απαγορεύει τα social media σε παιδιά κάτω των 13 ετών και κάτω, και ξαφνικά έφτιαξε έναν νόμο τώρα που το έκανε να τα περάσει σε όλες τις χώρες, και τώρα φτιάχνουν έναν ολοκένουργιο νόμο, που αυτός ακόμα δεν είναι νόμος, αλλά ας ελπίσουμε μόνο να μην γίνει, που τώρα προσπαθούν να δείξουν βίντεο που να είναι πρώτα στο Ηνωμένο Βασίλειο και μετά όλα τα υπόλοιπα σε εμάς. Για να κοιτάξουμε το βίντεο για να καταλάβετε τώρα τι ακριβώς θέλει να πει ο Deep Humor σε αυτό, και μετά θα πω τη δική μου άποψη. This video is very important and I need all of you to share this because the UK government is actually trying to take control of YouTube's algorithm. The UK government is running a public consultation called Watch This Space, a new strategic direction for UK media. The proposal includes mandatory changes to how content is discovered on YouTube. This could direct audiences away from your channel. And this is similar to age verification, where if you think this won't affect you because you don't live in the UK, you are crazy. As a UK creator, this directly impacts your future. Digital content discovery works best when driven by user choice, not legal requirements. This is a vital window for you to share your perspective before the consultation closes on the 31st of August 2026. So essentially the UK government is trying to make it so their pushed approved content will be the ones that will be showing on your YouTube homepage regardless of whatever type of content you watch. And what type of content are they referring to? Legacy media, meaning their stupid media channels in the UK. All of their news channels, BBC, all that crap, that'll always be on the forefront of your homepage, and that'll make it so UK creators and creators in general are going to be getting less viewership because they're going to be getting pushed out of the algorithm by the BBC, ITV, and Channel 4, which are like news organizations in the UK. Οπότε το ακούσατε καλά όλο αυτό που είπε. Αν αυτός εδώ ο νόμος περάσει και έρθετε εδώ στο homepage, στην αρχική σας σελίδα, τα πρώτα βίντεο που θα βλέπετε είναι το BBC και YouTubers που θα είναι στο Ηνωμένο Βασίλειο, και πολύ πολύ κάτω μόνο θα βρίσκεις άλλα βίντεο που να έχουν ανεβάσει από το Ηνωμένο Βασίλειο, και ξαφνικά άμα πας πολύ κάτω μπορεί τώρα, δεν ξέρω, κάπου εδώ τώρα να βρεις άλλα βίντεο που να έχουν ανεβαστεί από το εξωτερικό. Και θυμηθείτε, όλα αυτά ξεκινάνε στο Ηνωμένο Βασίλειο, γιατί πολλοί άνθρωποι στο Ηνωμένο Βασίλειο έχουν ήδη πάρει αυτό εδώ το μήνυμα. Και αν δεν κάνουμε εμείς σύντομα ή αργότερα κάτι όλο αυτό, και από εδώ και πέρα θα έχουμε τώρα, πώς το λένε, πράγματα όπως εδώ πέρα, στο να έχουμε αρχική σελίδα και να έχουμε βίντεο από το Ηνωμένο Βασίλειο όπως το BBC ή περιεχόμενους δημιουργούς από την Αγγλία, απλώς θα απογοητευτώ πάρα πολύ και θα με εκνευρίσει και θα με ενοχλήσει και δεν ξέρω το πώς θα με επηρεάσει όλο αυτό. Αλλά τέλος πάντων, για να συνεχίσουμε. You know, I can handle YouTube going ahead and destroying their own website. Obviously, it's something that frustrates me, but it's something that we've gotten used to. I want YouTube to change, but at the end of the day, it is their website, right? But I'll be damned if we let another country come into YouTube and start deciding what type of content is posted on YouTube. That is insanity. At the end of the video, I'll show you guys how to do the consultation, and we'll do it together. But anyways, impact of the proposed rules. The proposed new rules include a mandatory prominence regime. This could require digital platforms like YouTube to prioritize and give a privileged position to traditional broadcasters like the BBC, ITV, and Channel 4 in user interfaces and recommendation feeds, potentially pushing your content out of sight. Mandating prominence in traditional institutions will impact all other independent digital creators, production companies, and media, and that means people outside of the UK as well. If YouTube gets forced to go ahead and give legacy media the priority, traditional broadcasters have to be on the forefront of YouTube, and a country like the UK is going to pass a law to make sure that that is the case, that could happen anywhere. The United States might do that. Other countries might do that as well. They're going to be thinking, wait, so the UK just forced YouTube to only show their news at the forefront of the website?
maybe we should do that too. Let's go ahead and shove our news down everyone's throats. This is a massive deal. This is on the level of age verification. And this could possibly be even worse because this is making it so the world's governments will actually be able to control every piece of content that we consume on social media and the internet. It is... Ναι, συμφωνώ απόλυτα με το deep humor. Δηλαδή, φαντάσου να άνοιγες στην αρχική σελίδα και να βρίσκεις το πρώτο πράγμα από μπροστά σου βίντεο από το Ηνωμένο Βασίλειο όπως το BBC ή ειδήσεις που να έχουν εμφανιστεί από τη δική σου χώρα και να έπαιρνες εσύ λιγότερες προβολές και όχι περισσότερες. Και αυτές να ήταν οι πρώτες εφαρμογές που θα βρίσκες από μπροστά σου και θα ξεκινήσει μετά στο Ηνωμένο Βασίλειο και μετά σε όλες τις χώρες. Και θυμηθείτε, παιδιά, ο Keir Starmer είναι ο πρωθυπουργός στο Ηνωμένο Βασίλειο, που ήταν επίσης ο πρώτος άνθρωπος που ήθελε να απαγορεύσει τα social media για παιδιά κάτω της ηλικίας του 16 και κάτω, που σημαίνει ότι όποιοι είναι 15 και κάτω δεν μπορούν να μπουν σε social media, ακόμα και να δείξουν τις ταυτότητές τους. Πρώτα σχεδίαζε στο να απαγορεύσει παιδιά κάτω της ηλικίας του 15 και κάτω, και τώρα σκέφτεται να φτιάξει ένα νόμο που θα δείχνει το BBC και άλλες εφαρμογές που είναι στο Ηνωμένο Βασίλειο στο να έρχονται στην αρχική σελίδα μας και μόνο εκείνοι θα επιλέξουν το τι περιεχόμενο θα πρέπει να ανεβάζουμε. Βασικά δεν νομίζω ότι εννοεί αυτό, αλλά το τι περιεχόμενο θα πρέπει να είναι πρώτο σε αρχική σελίδα. Δηλαδή αυτό πρέπει να είναι από τα πιο γελία πράγματα τώρα που έχω ακούσει. Αλλά τέλος πάντων, για να συνεχίσουμε τώρα το βίντεο που θα πει τη συνέχεια. Your content will be downranked. Pushing this group forward means pushing everyone else downward. Mandatory prioritization of broadcasters would affect how your content reaches your audience, regardless of what your audience actually wants to see. Reducing user exposure to diverse content and independent creators. And remember that there are journalists out there that are independent as well. They're not with the news organization. Mandating prominence for established media networks would push the UK's diverse mix of independent journalists, educators, and digital-first businesses down the line. Threat to reach and channel growth. Your ability to organically grow your community, generate views and revenue, and build a sustainable business is compromised if your content is hard to be discovered, undermining the creator-audience bond. The consultation repeatedly emphasizes, quote, trust in the context of legacy broadcasters. So they're actually saying, yeah, go ahead and just trust legacy broadcasters. Just go ahead and trust the news. Yeah, okay, cool. Implying that digital-first voices are less credible, damaging the foundational trust that sustains the creator. So the UK government is unironically telling us, hey, just go ahead and trust our news. You know, we have the best news. You know, those silly YouTubers, those silly influencers, they don't know what they're talking about. They're probably doing this because so many people on YouTube right now are going ahead and denouncing the UK's age verification social media ban. So they're probably trying to push those types of content creators out of here. But again, that's just my own tinfoil theory. But again, this is a massive deal. We need to make sure we are doing something about this. Oh, ναι, συμφωνώ απόλυτα. Δηλαδή δηλαδή αυτούς τους νόμους τώρα τους κάνουν για να βλέπουμε τα δικά τους τα νέα και να τους εμπιστευτούμε τώρα για αυτούς τους νόμους και αυτά τώρα που λένε και κάνουν. Ναι. Είναι καλά τώρα. So this consultation is going to run through August 31st, 2026. So creators have until August 31st to submit their responses to the proposals via a response form on the UK government website. So there is a questionnaire hidden in the consultation, you know, where obviously the UK doesn't want you to go ahead and vote no on this, but I'm going to show you guys it, and I'm going to obviously leave a link in the comments, probably in the description as well. I really want everybody to go and vote on this. This is just like age verification. Even if us just denouncing it and saying it's bad is not enough. We need to actually make sure our voices are heard, and this one we can actually vote on it pretty easily just through this web. Εγώ απλώς θα το σταματήσω μέχρι εκεί το βίντεο τώρα που συζητάει όλα αυτά, αλλά έχει αφήσει και ένα link εδώ πέρα που μπορείτε εσείς οι ίδιοι να αποφασίσετε και να επιλέξετε τι συμφωνείτε και τι δεν συμφωνείτε από το Ηνωμένο Βασίλειο, γιατί το Ηνωμένο Βασίλειο τώρα προσπαθεί να περάσει ένα νόμο που θέλουν τώρα από εδώ και πέρα τα νέα τους, ας πούμε τα news, το BBC και άλλα περιεχόμενα που να είναι από το Ηνωμένο Βασίλειο να είναι στην αρχική οθόνη τους. Δηλαδή θέλουν να μας επηρεάσουν στο τι περιεχόμενο ανεβάζουμε τώρα εμείς ή το τι περιεχόμενο ανεβάζουν εκείνοι. Φανταστείτε τώρα να είστε εδώ στην αρχική οθόνη και να βλέπετε πρώτα βίντεο από το Ηνωμένο Βασίλειο εδώ πέρα και να μην βλέπετε άλλα βίντεο που να έχουν ανεβαστεί από άλλους ανθρώπους. Πώς αυτό θα επηρεάσει εμάς δεν έχω ιδέα. Και αν οι άνθρωποι απλώς δεν ξυπνήσουν και δεν καταλάβουν το τι ακριβώς γίνεται, απλώς έχω χάσει την εμπιστοσύνη μου τώρα με ανθρώπους. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να σταματήσουμε για την ελευθερία μας και για τις χώρες μας. Αλλά απλώς θα κάνουμε skip όλα αυτά τα υπόλοιπα και απλώς θα πάμε εδώ πέρα στο τέλος για να τα ακούσουμε τι θα πει εδώ πέρα. Sometimes, like for example, on your home government, the legacy media of their own government would be shown on YouTube before anything else. And no, it wouldn't be during like a major news story or something
where that happens sometimes. Like for example, on your homepage over here, if there's like some major news or whatever, it actually will rank higher than other videos, which I still disagree with, but you know, I guess that's somewhat okay. No, with this new system that they're proposing, the UK content would always be at the forefront of your YouTube homepage. The BBC, Channel 4, all that other crap, that would always be at the top of your homepage. This would be absolute insanity if we allow a government to do this. Make sure your voices are heard. Again, I will be putting that link in the description in the comments. Please go ahead and vote on the consultation. If you're too lazy to read it or whatever, just like I am, just answer the questions on how I did it, because I picked all the answers that would make it so YouTube would actually come out on top of this as opposed to the UK. Ναι, το ακούσαμε πολύ καλά. Δεν μπορούμε τώρα να το επιτρέψουμε αυτό. Δεν μπορούμε τώρα να επιτρέψουμε το BBC να ξεκινάει η πρώτη αρχική οθόνη εδώ πέρα μπροστά μας και ξαφνικά υπόλοιπα βίντεο από το Ηνωμένο Βασίλειο στη δική μας οθόνη. Δηλαδή, ποιος καταρχήν θέλει να βλέπει τα νέα από το Ηνωμένο Βασίλειο? Εμείς δεν ζούμε καν στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ποιος είναι ο λόγος να περάσουν ένα νόμο όπου εμείς όταν μπαίνουμε σε μια εφαρμογή όπως το YouTube ή Facebook, Twitter, ό,τι άλλο να είναι τώρα, ποιος θέλει να βλέπει νέα από το Ηνωμένο Βασίλειο τώρα? Δηλαδή, είναι απλώς από τα πιο χαζά πράγματα που έχω ακούσει. Αλλά τέλος πάντων, εγώ θα το σταματήσω μέχρι εδώ το βίντεο, παιδιά. Ο κύριος Τάμορ προσπαθεί να δημιουργήσει ένα νόμο τώρα που από εδώ και πέρα, όταν θα μπαίνουμε στο YouTube, θα έχουμε τα νέα από το Ηνωμένο Βασίλειο που θα είναι το BBC και άλλες εφαρμογές που έχουν ανεβάσει η περιεχόμενη δημιουργία από το YouTube στο Ηνωμένο Βασίλειο. Και αν εμείς δεν κάνουμε σύντομα αργότερα κάτι για αυτό μέχρι 31 Αυγούστου, τότε απλώς δεν ξέρω τι. Τότε απλώς έχω χάσει την εμπιστοσύνη μου τώρα. Τότε απλώς έχω χάσει την εμπιστοσύνη εδώ πέρα. Αλλά τέλος πάντων, παιδιά, γράψουμε κατά στα σχόλια τι νομίζετε για αυτή την αλλαγή. Ας ελπίσουμε να το παλέψουμε και να μην επιτρέψουμε τώρα το Ηνωμένο Βασίλειο να φτιάξει αυτό το χαζονόμο που όλοι μας από εδώ και πέρα θα πρέπει. Που όταν όλοι μας από εδώ και πέρα μπαίνουμε στην αρχική οθόνη θα βλέπουμε τα νέα που να είναι από το Ηνωμένο Βασίλειο ή βίντεο που έχουν ανεβαστεί από το Ηνωμένο Βασίλειο. Ναι, συγγνώμη, δεν ξέρω τι λέω, αλλά συγγνώμη. Σας αγαπώ, παιδιά. Μην ξεχάσετε να βάλετε μια εγγραφή και να αλλάξετε αυτό το βίντεο και θα σας δω στο επόμενο βίντεο, παιδιά. Γεια σας.